muye akanya nawe abitwibwirire kushaka kuvuga ati barambeshe muga essayant que il va pas me décevoir parce que je la connais très bien. Inès, à toi le moment de nous dire si tu es d'accord à être notre ambassadrice ou pas. Je ne sais pas. Oui, je suis d'accord. Merci beaucoup, applaudissez pour elle. Dites qu'elle est d'accord. Merci kumujambo. Bashingana y'abafasoni bamenyesha makuru banyakubahwa abashitsi bahire umwe wese mwiteka Imana yamuteye tugira amahoro. Tugira amahoro ibikorwa n'urukundo ku bana bo mwibarabara. Ubwa mbere mbanje gushimira Imana yadushikanye uyu munsi turi bazima ikanantera iteka ryo kwitwa umuserukizi canke ambassadrice w'umugambi wa na High Network hamwe na Big. Ubwa kabiri ijambo ryanje ryerekeza kuri Kit Hub. Ndashimiye cyane Kit Hub n'abayihurikiyemwo bose na cyane uyihagarikiye ku rwego rwo hejuru. Uwo no kwitwa mu kinyamazuru le fondateur umushingantahe Chris Clement Igiraneza. Uri kure y'amaso yamara hafi y'umutima mu mahanga afadikanije nabo basangiye igikorwa aha mu Burundi banteye iteka mu bandi baririmbye bakangira ijisho rya Kit Hub muri uwo mugambi wa na High Network hamwe na Big. Ni kuva kera mu gihugu cacu hamwe hariho abana bo mu barabara batagira shinge na ruguru kandi usanga bafise amikoro make ukamengo ni ikintu gisanzwe. Ntiwibaze cyane ku bibazo bagira bigatuma bamwe bo muri bo bahakura umutima w'igikoko kuko atagikundira baronse n'inzara n'akantu bigatuma baja mu ngeso zitabereye nayo amajambo ateye isoni akaba ikintu gisanzwe. Ivyo byose bikaba atari uko babikunze ariko kubera ko ubuzima bubishe babayemwo. Ishirahamwe Kit Hub baratahura ingorane abana bo mwibarabara bahura nazo. Kuri ubwo Kit Hub isavye gukorana nabo mw'uwo mugambi wo gufasha abana bo mwibarabara. Byarampimbaye cyane kuko nanje ndi umwe mu bababazwa n'ubwo buzima ivyo bibondo bibayemwo. Mu nkundire dushimire cyane Kit Hub yanyiyumviriye ko mu ntiza amashiyani. Merci. Dukuru ubwatsi ku ciyumviro ciza na kare basogokuru bavuze bati turi kumwe twese birashoboka. Ngiriye ko ndabemerera ko n'umutima ukunze niyeguriye kino gikorwa ko nzokora ndabikunze bivuye ku mutima. Mbe imboneza mu bikorwa munjeje nkaba nteye akama abarundi bose leta yacu mvyeyi n'uwo wese afise ico yoterera mu gikorwa kitoroshe co gukura abo bana mwibarabara kuko nibo Burundi bwejo. Mu kubungabunga ndetse no mu kubafasha nabo gukuza impano ziri muri bo. Ivyo nzobikora cane nitijije ryajwi ryanje Imana yampaye yangabiye nahawe ntatanze ikiguzi ndetse no mu gukora ibikorwa biranga imboneza biranga umumarayika murinzi ariwe nahaye. Yamara basokuru barayamaze ngo ubugirigiri bugira babiri. Ndi jenyene ntaco nzokwishoboza na cane nanje nkiri muto ntikeneye gufatwa ukuboko. Ni naco gituma nsavye mwese kuzomfata mu mugongo
kugira umugambi wacu wa Nahayi Network hamwe na Big ushobore kuranguka. Umugambi wa Big uratumirira abantu gufasha mu buryo kugira abana bo mwibarabara baronke ivyankenerwa kugira nabo boye kuguma mu barabara. Nakari dusanzwe tubizi ko umwana atari uwumwe. Ndabatumiriye kuzotanga cyane canke muterere muri ico gikorwa mutitangiriye itama. Nkaba ndangije ndabamenyesha ko kuva uyu munsi nemeye ku mugaragaro kuba umuserukizi wa Kit Hub mu mugambi wa Nahayi Network hamwe na Big, kandi nzobikora n'umutima mwiza, kandi ko turi kumwe tuzokora ibikora inka. Ndasubiye gukeza Kit Hub muri rusange, nshimira namwe mwitavya kano kamo, nshimira n'abagiye kwerekana ibikorwa, agatima k'ubuvyeyi, ibisigaye Imana idukomereze mu bumwe, ihezagire ibikorwa vyacu, niharamba umugambi wa Nahayi na Big. Murakoze. This is Sandi Umoja TV. Bwa mwe duha twabwira misi yose ibyo biganiro bitomoye birimo abastari batandukanye. Muri no mwanya murabona turi ahantu hariko habera conference de presse, tukaba turi kumwe n'umuntu twahasanze w'umustar kazi aririmba indirimbo ziryohera abantu benshi, afise akajwi kanoboye, ariko avuye ko mvuga byinshi katuma tumubaza ibintu yararimo kuko ntihagisohoka. Abaze iyi president amatubwiye mu majambo make. Ni sawa, murakomeye. Ni bon. Yego. Umbajeje ngo ivyo narimo. Presentation. Nitwa Niera Ines, kuri izina baje benshi Ines Hagel. Yego. Ines Hagel tubasanze ngaha hano hariko habera conference de presse. Ivyo bari ivyo bavyerekeye ibiki mu camake kamera. Conference de presse yari yerekeye gusigura umugambi wa Nahayi Network na Big. Kit Hub yateguye iriko irakora. Ego hama hakaba harimo no gushikiriza umwambasadrise wabyo. Umwambasadrise rero ni jewe. Ego bivyo vya Kit Hub Big byo bavyerekeye iki mu ncamake tugende bukego. Kit Hub cyakora ko nzi cyane igisata ca Nahayi Network. Kit Hub irakora ibintu bya gutanga formation ya DTIC, hamwe n'ibindi byinshi, ifise ibintu byinshi, ikaba ifise Nahayi, ikaba ifise Big na Chida na Futa, urumva ni ibintu byinshi, ariko je mpagarikiye ku bintu bya Nahayi. Nahayi c'est-à-dire que Nahayi ni protecteur des enfants, nico bisigura, urumva nico kitandimo. Vuze protecteur des enfants, twabonye abana umengo na bamwe barabara byo bavyari ibiki bo bari batumire nabo. Gambi ni umugambi wo gufasha abana bo mu barabara. Yego. Point. Yego. Okay, Meshi afasha bana mu barabara ni nkabijya nyene. Yego. Umva wabaye mu ambassadrice w'iyo Nahayi Big, ibintu mwe nivyo ugiye kubafasha ibikorwa byinshi, ugiye gukora gute muri iyo contrat mu amasi nani? Bon, ngiye gukora nka comme visibilité, ni nko gushikana kure igikorwa. Nico. Okay, murakoze cyane. Byo byose muri equipe mugabo muje mu bindi, ariko turabashimiye cyane. Abakurikirana Sandi Umoja TV tubandaye tubashima, tubaha ibindi biganiro mu mwanya tuza kuvugisha n'abandi batandukanye. Murakoze cyane.